Hann 30 ára og pantaði að fá Hulk í afmæli sitt. Foreldrarnir tók hann á orðinu, höfðu samband við Hafþór Júlíus Björnsson, sterkasta mann landsins, sem sló til og lét sig hafa það að sitja í tæpa 2 tíma og láta mála sig grænan. Þegar á hólminn var komið var Hulk þó full raunverulegur fyrir barnið, eins og Ásgeir komst að þegar hann skellti sér í 30 ára afmæli. Hafþór, hvað erum við að fara að gera? Hörðu, það verður að fara að mála um Hulk og hérna. Ég að fara að mæta í krakkamali og hérna, öskra eitthvað og það gaman. Einhver myndi spyrja af hverju, hvernig kom þetta til? Herriði, það bara hérna, eitthvað sem fekk þá hugmynd að hérna, veri gaman að fá Hulk í hérna, barnamali. Náttúrulega vissi, ég veit ekki margir að ég býr Hulk á Íslandi en hérna, þetta verður bara gaman. Það var náttúrulega lítur frekar. Hölklega út og hérna, er stóra mikill og gaman að láta mála sig eins og hölk og sjá hvernig það fer. Ertu ekki trættur að krakkarnir verður bara skýt trætti við þegar þú mætir í afmæli? Ég svo góður og blíður að þetta er allt saman bara flott. Eru ekki skemmt okkur í stólinn? Jó, kíkjum á þetta. Hafið einhvern veginn gert þetta áður? Að mála hölk? Ekki mála hölk, nei. Ég verið ekki með það. Ég held þessi staðist í kroppu sem ég hef málað. Hvað tekur langa tíma að mála hann allan grænan og gera hann hölk? Herði, við höfum 2 tíma núna. Þannig að ég bara spýti. Hvernig líst þér á að sjálfa þig? Þetta kemur bara ótrúlega vel út og hérna. Sko, þú sagðir áðan að þú ætlaði að reyna að vera góðlátlegur. Er ekki mjög erfitt að vera góðlátlegur með sko, þetta í framan? Jú, ég er bara að koma hérna dansandi inn eða eitthvað, hress og kátur, reyna svo ég get. Það er svona pínu hræðslag. Smá.